Aunque escuches este sonido, no son disparos. ¿Sabes qué podría ser? Así es el picozapato. El picozapato es un ave impresionante. Su pico enorme y poderoso le da un aspecto prehistórico, casi como si hubiera salido de una película de dinosaurios. Su sonido es único, y si lo escuchas en la noche, podrías pensar que algo extraño está ocurriendo. Imagina estar durmiendo y de repente escuchar este sonido en tu ventana. Y no solo el sonido es impactante, también su mirada. La mirada de esta ave es intensa, como si pudiera ver directamente a tu alma, como si supiera que tu final ha llegado. ¿Qué harías si estuvieras completamente solo, rodeado de oscuridad, y de repente esta ave te mira fijamente? Una mirada acechadora, penetrante, que parece no tener fin. Ahora, imagina a alguien que no conoce al picozapato y lo encuentra de repente en su camino. La sorpresa y el miedo podrían ser abrumadores.